Judy Austin mother, we all know say you no train your child well, but for you to mock Queen May is not okay. It's not good. You're supposed to be advising your child, that's Judy Austin, on a way that will make her to be more responsible and not to be desperate. For you to mocking Queen May doesn't mean that she is better than Queen May. No, but try and train more and make your daughter Judy Austin to be more relevant to herself and know her worth too, because as I'm seeing it, she no know her worth at all. The most beautiful woman on earth being second wife and husband snatcher, I know say, like, being most beautiful woman on earth and husband snatcher doesn't rhyme together. Welcome back again to my channel. This is Tines Media TV. Hope say una dey enjoy una Sunday well. Feel relaxed and comfortable. If I no gist una wetin I come gain, I get better tori for una, my ogbonge, my correct people. Both my old and new subscribers, feel relaxed and comfortable. Omo, no be small thing o. Queen Judy Austin mama don come talk another thing again. Na this particular video wey I dey show una, na this particular video dey cause this problem. Day before yesterday, when Judy Austin posted this video, everywhere don burst. Netizens dey drag am unto say anything wey Queen May do, you go do. Anything Yul Edochie do, you go do. Because Yul Edochie posted his daughter, you dey show off your own son. Judy Austin mother, mama don support wetin Judy Austin dey do, wetin she wear, say is okay by her. Say is none of anybody business. Say netizens, online judges dragging her, make una mind una business. Na so she take talk am. Say everybody mind una business. Say me wey be mama, I like am that way. So there is no way you will tell me that what my daughter, my own daughter, is wearing is not okay. Tell me how is you una business. Na so she take talk am o. Everywhere just don burst. Now everybody don dey suspect say e be like say na this woman tell am make e go break another person home, make you be husband snatcher, make you leave Mr. Obasi home and come for another person 18 years in marriage. 18 years no be 18 days o. So na so the tori just dey o. Judy Austin mama never ever come online to say something that will even favour her daughter or even caution her daughter online. She never try, like, cautioning her daughter or advising her daughter online is never her own business. She never ever, the thing is never in her own plans at all. Na to just dey push push her daughter. And she dey advise her, not even Sarah Martins dey advise her. I think say na, I know say na her mama dey do am. Her mama go be like, "You want people make people laugh at me? You want make people laugh at you?" Something like that. You cheated on your husband, you committed adultery, and you are claiming to be happily married. Happily married to someone's husband. Can you imagine? A man that his own wife is still alive. Na wow, the matter tire me.